Good morning. Soorunami qasusimangaarama sinissaqangaarama immaqa sivittajaarsuarmik ikinniarsarivunga. Sila pittoorpasittorujuutaa kisianni paasivara sooq sineqqajaasorujussuunerlunga. Nummer et, trænerpiassaarama soorunami timimi ingerlaannaq massakkut malugeqqavaa. Nummer to, nalinginnerivunga. Timera sumut tamaanga killeqqavoq. Imminulluunniit nalulerlugu qaqugu qasusussaavoq, qaqugu inakeeraq imaat. Ila nalinginnereriarama inakeeraq imaasiorami. Taava soorunami nalinginneq inisseqqavoq. Usi Snapchatimi allagarsisaqattaarama. Immaqaluunniit suuppat. Paninnguaq allappoq: YouTubemi brugernavneqarani Facebook iluartorujussuuvoq. Takullugu delersimagaangakku ullumi arajutseqqarusaariga vloggi taamalu utaqqitigalugu Snappimi iluaqutaavoq aamma. Aamma tassa ajunngilarmi taamaappat Facebookimi suli ikkukkallartassavara. Taava tullia. Soorlu peqanngilaq. 2010 immiunnikuusara bærbarera bærbaritaareqqaarakku videoliorlunga misilillugu. Tigugakku misissorujuulerpara, filmiliutaatoorpara, filmiliortaalerpunga, sianiginngisanni ersilartuliukuttoq. Asuli nalinginneq sanariasaarnikuusara quiangilerlu YouTubemi ilinikuuara. Linkia kanunga inissikkumaarpara takorusukkukku. Sianernialeruttorlunga aasassaanersut. Ausum suliartulerputit. Ja. Uploadeqqittariaqarlugu YouTubemi partneriugama, partnerinngornikuuvunga atortorissaarutit nutarsarsinnaarusullugit kisianni tamakku Nuuk Ugeavisiniilluunniit agguaasartuni immaqa 100-riaamik oorisiakinneruunga. Kisianni taamaalluni naammatsissappata atorumaarpakka taakkua, qanormaa, YouTubemi suliaqarninnut akissarsilaassagunga kisianni annikingaangaarami. Neriunartua saman immaqa Tyrkiap nalaaniippoq ungasissuseq eqqarsaatigissagutsigu nunarsuarmi ungasissuseq malillugu. Kisianni suliartupallalerpunga. Kiisami nuannaarpunga massakkut sinilluarsimasutut eqigigalluartutut misigisimagama. Assa silakiak. Taava cafémikkiliarpunga anorlerpaluttorujuuvoq igalaaq ammagami. Cafémikkiliarpunga club sandwich tarniarama. Inuttaata assiliivinni qummukaakkusuunnginnarmagu qummukaatiinnarpoq. Aamma kvarter tikippoq. Suli naa. Skiagarriit. Pingaarannguanngorunaraluarpoq. Taamaappoq assiliiviaqaqeqaaq. Qaqugumita inuttaqaqissaaq. Sisoorama immiutassaraluara utertunga. Qummukarlugu, ai. Immiuttariaqarpasi, immaqami suli maani sisoorsoq. Naamik qummukarama. Kiisami aamma apuuppunga. Aallaqqaammut ikuani qummukarama. Nå, ilissi 5 minutsiunngitsorluunniit qaqivarsi usoorna. Uanga aamma halvanden time. Kiisami soraakassaqaat 9 timerlarlugulu. Perlilingaarama, unnungaarami, illigisassaarullu apoorluliuinnalerpoq. Vloggeravit? Pissanganaq takunissaq. Kiisami naammassivoq nalunaaqutaq marlunnik taanna qulaaluanngorpoq. Nillerpoq immaqa. Parlerpoq, nerisariaqarpoq. Suli uunarput. Mamartorujussuaq. Tassa illigisara imatut. Punnileriarlugit. Sukkulaalerlugit imaattunik. Meeraaninni uteqqilaalerpunga. Mamat.